بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد خير الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشافع يوم الزحام، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى آخر الأيام. أما بعد. Para jemaah majelis salawat dan taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara keistimewaan umat Rasulullah adalah umat Rasulullah itu umat yang terbanyak menghuni surganya Allah. Sebagaimana Rasulullah mengatakan, "Ummati thulutha ahlil jannah." Umatku adalah dua pertiga penghuni surga. Sebab apa umat Rasulullah yang terbanyak menghuni surga? Salah satunya adalah karena begitu sayangnya Allah kepada Rasulullah, sehingga surga itu dipermudah untuk dimasuki oleh umat Rasulullah. Seakan-akan, seakan-akan surga itu dijual murah oleh Allah kepada umat Rasulullah. Padahal surga itu maharnya sangat mahal. Tapi bagi umat Rasulullah, bagi umat Rasulullah, surga itu seakan-akan dijual murah oleh Allah. Seakan-akan. Bagi orang nang dapat taufik hidayah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ada tiga jalan dari sekian banyak jalan yang mudah untuk mencapai surganya Allah. Tiga jalan ini hadiahnya surga. Tiga jalan ini akan membawa kita ke surga. Bagi kita yang mau melakukannya, menjalaninya, menggawinya. Yang pertama, perkara yang bahadiah surga. Jalan pertama yang cagaran sampainya ke surga adalah jalan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat adalah amalan yang kada perlu ikhlas. Walaupun kita kada ikhlas, bila kita baamalan salawat, tetap kaina mambawa kita ke surganya Allah. Kadada urang nang maamalakan salawat matinya masuk naraka. Kadada urang nang maamalakan salawat itu cagaran celaka. Urang nang maamalakan salawat itu urang nang dicintai Allah, urang nang disayang Allah, urang nang dipilih Allah. Bukti dia dipilih Allah, dia menjadi mazhar kenyataan dari pujian Allah untuk kekasih tercintanya, kekasih nang paling disayanginya, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam riwayat, seandainya ada seorang hamba yang sudah ditakdirkan ahli neraka, seorang hamba yang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz ahli neraka, ketika dia dizahirkan ke dunia, Dia diberi Allah taufik hidayah mengamalkan salawat kepada Rasulullah. Itu artinya apa? Allah hendak merubah tulisan yang sudah ditetapkan di Lauhil Mahfuz. Artinya apa? Tulisan nang di Lauhil Mahfuz dihapus Tuhan, diganti dengan ahli surga. Karena takdir nang di Lauhil Mahfuz itu masih muqayyad, masih terkait dengan kehendak Tuhan nang sebenarnya. Nah, nya nang kaya anu jua skenario, skenario nang sebujurnya film ni kaya apa, jalan sinetron ni kaya apa, itu tertulis di skenario, tertulis nitu. Nang menulis siapa? Sutradara. Nah, iyanya nitu tu nang di utak sutradara nitu, bisa haja sutradara tu di tangah jalan ubah pikiran, nang asal nang kaya ini jalannya sinetron, jalannya film, dirubah Tuhan, dirubahnya. Nang iyanya tu nang di dalam takdir Allah. Kalau masih di Lauhil Mahfuz, bisa berubah. Nah, satu yang bisa merubah seseorang dari takdir celaka menjadi takdir beruntung, takdir ahli neraka bisa menjadi ahli surga adalah amalan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu amalan salawat kepada baginda Nabi. Yang kedua, nyaman jua ini, nyaman jua. Napa? Huduru majalisil ilm. Hadir ka majelis ilmu, manuntut ilmu, nang paham kah, kada kah, kawa kah maamalakan, kada kah. Pokoknya inya bila ada majelis ilmu tulak. Walaupun kada mangarti, walaupun inya kada paham, apalagi paham, apalagi mangarti, apalagi maamalakan, bila inya hadir ka majelis ilmu, bauntung sudah, bauntung urang tu. Rasulullah mengatakan, "Man arada ayyanzura ila utaqaillahi minan nar, falyanzur ila talibil ilm." Siapa handak malihat urang nang Allah bebaskan dari api neraka, lihatlah penuntut ilmu. Nah, bila bebas api neraka napa? Bila bebas neraka napa? Surga ai lagi. Di akhirat tu dua haja tampat, surga ka neraka, surga ka neraka. Bila bebas neraka, surga tu artinya surga. Nah, itu menuntut ilmu jalan nang mudah jua. Handak memperoleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir ka majelis ilmu. Sekadar duduk di majelis ilmu, pahalanya ganal pada sembahyang 1000 rakaat sunat. Julusuka fi majlisi alim khairun min tatawwu'i alfi rak'ah. Engkau duduk di majlis urang alim, nang paham kah kada kah napa nang disampaiakan si alim, panting saurang duduk lo di majlis ilmu sidin. Itu pahalanya lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat sunat di rumah. Belum cukup lagi ganjaran nang urang hadir ka majlis ilmu nitu, belum cukup, ditambahi Tuhan lagi. Kada perlu kita bersurat tambahi lagi, kada perlu. Tuhan menambahi, napa? Tetambahannya napa? Diberi pahala lebih besar daripada membesuk 1000 urang garing. Man, 1000 urang garing, saikung urang garing haja kita ilangi, ganal banar pahalanya. Ternyata hadir di majlis urang alim, di majlis ilmu, pahalanya lebih ganal daripada membesuk, mailangi 1000 urang sakit. Kada cukup lagi. Kada cukup Tuhan memberi tuh an dua tuh, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat sunat, lebih baik daripada membasuh 1000 orang garing. Kada cukup lagi. Walaupun kada besuara tambahi lagi tuh. Tambahi Tuhan pulang. Napa tambahi Tuhan apa? Hah? Lebih ganal pahalanya daripada mengantar 1000 jenazah ka liang lahat. Han, sekadar duduk haja, sekadar hadir haja, balum mencatat, balum mendangari, memahami, berniat maamalakan, balum nitu, sekadar duduk. Nah, jadi mudah banar umat Rasulullah ni handak mencapai surga. Tapi nang ngaran ini hadiahnya surga, ada haja urang-urang nang memang kada tabuka hati untuk duduk ka majelis ilmu. Nah, ada umanya nyamannya sagitu, ai bujur nyaman. Amun kadada taufik hidayahnya, tetap ai ngalih. Tetap ai ngalih. Paribasanya biar bajiran lawan majelis, ya lah. Bajiran, basubarangan lawan majelis. Amun kadada taufik hidayahnya, tatap kada kawa, kada kawa duduk di majelis, kada kawa duduk di majelis. Ini pilihan pang, maksudnya pilihan. Bila sudah bicara pilihan Allah, jangankan kita-kita nih, jangankan keluarga kita, jangankan orang yang kita cinta. Ai, Rasulullah tuh orang yang paling dicintai Allah Ta'ala tuh. Tapi paman sidin haja, Abu Lahab. Abu Lahab tuh paman Nabi tuh. Abu Lahab tuh paman Nabi. Napa habar? Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Man, paman tuh celaka aja Abu Lahab. Siapa Abu Lahab tuh? Paman Nabi. Siapa paman tuh? Paman apa paman? Dangsanak kuitan. Amun kadada pilihannya, kada kawa diandalakan. Oh, aku kaluarga sidin. Oh, kada kawa, kada kawa. Amun di dunia mungkin ada manfaatnya di dunia. Di dunia ada manfaatnya, tapi di akhirat kada kawa bicara nasab, keluarga kita kada kawa. Nah, nang kedua itu, nang ketiga napa? Nang ketiga, nah, hadir di majlis maulid. Nah, hadir di majlis maulid. Imam Sari Saqati mengatakan, "Man hadara majlis, man qasada maudhi'an fihi yuqra'u maulidun nabi, u'tiya raudhatal jannah," au kama qal. Ujar Imam Sari Saqati, siapa menuju tempat di situ dibacakan maulid Nabi, dia diberi satu taman daripada taman surganya Allah. Urang nang datang ka saruan maulid, nah, manuju tempat di situ dibacakan maulid, nya handak mandangari maulid. Inya tujuan tulak ka tampat nang itu handak hadir di majlis maulid. Hadiahnya surga, hadiahnya taman surga. Artinya masuk surga inya cagaran. Tapi napa? Ha? Tulak nitu karena maulid. Lah, tulak ka tempat tu karena maulid. Saruan ka anu jah. Saruan maulid. Bujur-bujur saruan maulid nitu. Jangan saruan mulut. Nya ada aja saruan mulut, datang makan kanyang mariga bulik. Tu kada saruan maulid, tu saruan mulut nitu. Ada nang tu di luar Paringin pang kira-kira. Nah, baisukan sarapan pagi dulu, makan nasi kuning, lontong, macam-macam disikatinya haja. Itu tulak ka pasar pulang. Kira-kira jam 10 habis ceramah di langgar ni, hanyar tulak pulang. Tu di sana jauh. Amun di Paringin ini insya Allah kada balain. Napa nitu? Saruan mulut kah, saruan maulid kah? Saruan mulut, saruan maulid. Nah, nitu. Itu maninggalakan surga nitu. Itu kada handak di surga nitu. Amun sakadar handak makanannya haja, napa bedanya lawan binatang? Ya'kulun kama ta'kulul an'am wan nar mathwal lahum. Itu Quran. Ya'kulun, mereka makan, kama ta'kulul an'am, sebagaimana makan binatang. Wan nar mathwal lahum. Surah Muhammad. Dan neraka tempat bagi mereka. Amun sekadar makan aja, tujuan makan aja, kada ada beda dengan binatang. Orang yang sifatnya seperti binatang itu neraka tempatnya. Neraka tempat kembalinya. Bujur-bujur, bila kita saruan maulid, bujur-bujur. Saruan maulid, dangari maulid Nabi itu, umpat bersalawat lawan Nabi, hadiahnya. Nah, apa hadiahnya? Surga, hadiahnya surga. Amun urang bahari kada mikirakan makanan. Bahari, kisah urang tuha bahari itu bila bulan maulid nih membaca berjanji, maka sampai habis berjanji itu dibaca panjang banar. Mun kita ini baca maulid azab ringkas saja, nang lawan banu nang tapanjang tu syairnya aja bersambung-sambung. Amun urang bahari berjanji nang athirillahumma bi'arfin syadzi ini tu baca rawinya berataan sampai jam 12, sampai jam 1 malam, sakali kaluar makanannya kulatih. Nah, makanan kulatih bahari, tahu nih urang bahari-bahari itu ada nih tuh. Kada apa-apa ai urang. Urang senang, urang bahagia karena itu bulannya maulid Rasulullah. Cuma nang kada tahu, kira-kira nang kada tahu, sangkaan makanan ada nang baduhara bawa lumbuk. Nah, saat malam ini mahnya ikam kada usah bemasak jar. Napa ngaran bahnya? Aku saruan maulid malam ini. Ada kah lumbuk parawit jar. Baduhara lumbuk parawit. Sakali saruan maulid sampai jam 1, pas kulatih. Kada tapakai lumbuk. Bulik ka rumah. Manya, ada kah nasi? Jar umanya, ai, maka pian, jar pian kada usah bemasak. Maka pian bawa lumbuk tadi. Kulatih balumbuk lah umanya, jahan, jahan itu. Jadi artinya tuh urang bahari. Nah, jadi apalagi lah kalau nih kita di majelis ini nah, ini majelis kita nah, saban majelis kita nih alhamdulillah ada salawatnya, nah, ya, ada salawatnya, apalagi ada taklimnya, apalagi ada maulidnya. Mudahan kita nih ahli surga berataan, amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali lagi diberitahukan pada jemaah bahwa mulai habis Jumatan ini jalan di Bungin ini ditutup bagi roda empat karena ada proses pemasangan tinda, tinda. Habarakan lawan jiran tetangga atau di medsos atau apa, saya kira urang kada marasa tapakalah tu nah lewat jalan sini. Ada haja jalan lain tuh. Dan bagi jemaah nang handak mangginii, gotong royong, kami sangat berterima kasih. Dan bagi nang handak mangginii mambungkus nasi, insya Allah mulai malam Ahad sekitar jam 2, jam 3 itu mulai. Bagi lalakian handak mangginii mangawah, insya Allah habis majlis malam Ahad langsung mangawah. Jadi malam Ahad tetap belajaran, tetap majlis, tapi kada baijazah sanad surban, kada. Jadi malam Ahad ini bagi nang handak mangginii mangawah, kami mewakili pengurus majlis sekali lagi mengucapkan terima kasih. nang sebesar-besarnya. Mudahan sampian dapat ganjaran nang berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا.